Ndizi TV Obwansu Gusii. Muno mwancho murigererio Ndizi TV na bwansu bwo mugusingwe gena ritko ya ori abere ritoero rikima na muno nogenderete kwegokia asokubwatia emirobirionsi ya Ndizi TV na bwansu bwo mugusii ekero kire kitariki 15 cy'umutinyi Ikomi omwaka w'ibibere na mirongo ebere nene na manga genderete gukorekana imense ya Kenya anene chinga ke twarodebuna ekegambero nigo kyabere kego tuguterare gotuguterare okugania kwa makonyi bo muraibwe Rigathi Gachagua akugania gosego tenenia Senate kurase ugochia gotegerera okomwaka muswada bwo komwaka isiko Rigathi Gachagua nigegetie okogania kwaye asekigambira askiria goteba buna eke ebungenene nigo yabetege komunereria obosibore bwaye na koyeneke buna ekigambiro yokana kyo kirabege komusbura yani gochachinga kiebunge ya Senate irabeke gochaka gotegerera umuswada bwo komurusia bisiga Gachagua habure tkoria ankyo ritkoria Jumatano na baigo ritkoria Alhamis gukwarigania semesema ya Chinsa Ikomi cyabona magoroba iri nkumanyibuna narayana kwariganire asenchera ere yobwenye yendra gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News na baiga website ito na bugusanga mu wetera www.ndizitv.net hero tagendere gusanga asubwamo. Ereterane Everlyne Osero nurio kane kiachibicha nirio gicha wikera senchia bene nigakuro kwa Sara mumanyi ngo kwariga ntobe to gusanga amo wika omwerio Amayia Chinsa Ikomi senchia yobenge to kuyachaka korwa se county ya Nyamira awasirit koria lero liberera rinene lyabari kwene kiwaisiko ya magacho yebunge ye county yo ya Nyamira engana yerera egati yabanto kobe kwa biara asechiburaburwe cyo yani ngago cha magega yomonogeri bwebunke ye county yo ya Nyamira enokokero wakwaisiko ekia etana lero engusana nentindi yabage kwenekiwa achinga kiokero agania goswa asabisi Yani mlikuwa na hata intelligent hapa mtafika. Hadi muenda next time hamtafanya tena. Na nani amewabadilisha uniform? Wale ndio Obarea wapi? Nengana yabage koreto mu gosengusana nene ne kyabetereria gosekia chinga chinga mwabanyanyimpo ase okoreta obotoereru chinga no nyana bani wa mukonyi bo speaker Lydia Nyavaro abagakora ege ikarema mbeyarera se amagachi ebunkeyo asomo msiomo chore madha marwa akwa iskoko rwase kamati yo speaker ne dibagari yayo koirwa na Doris Nyamanga asomo konyi bo manogeri Lydia Nyavaro abagakorwa ogochika buna kamati ya choretwe eri kumurekera chimbwa mo nogere bwebunke yo enokokero agwekirania omuswado yobuswe bunge ase amatuko emeronko etatu. Honorable members, because of the tension that is and the rumor that is going around the county, I so invoke standing order number 1 and direct the Akawa ad hoc committee on the investigation on the
investigation on the suspension of one Honorable Enoch Okero to be failed in the County Assembly within 30 days. I so direct. Thank you, Honourable Speaker. I wish to give a note of motion to this House to discharge the third member, Honourable Martha Marwa, of the Speaker's panel and replace with Honourable Doris Nyamira. Speaker, and as a House, we should not be intimidated when we are discharging our duties. Further, Honourable Speaker, you can remember what happened last week in this House when workers, that is on Tuesday, Honourable Speaker, workers, they are not workers but goons, but they work here, Honourable Speaker, that they can enter into this plenary, Honourable Speaker. We don't know whether they were harmed, Honourable Speaker. A note of motion to this House to consider, debate and adopt members to Powers and Privilege Committee as follows. Honourable Thaddeus Nyabaro, Honourable George Abuga, Honourable Josephine Atunga, Honourable Dennis Kebaso, Honourable Abigail Martini, and Honourable Dixon Machungo. I so direct the office of the clerk to handle the matter. Tawatikana nayo ni gabamenyi korwase eke ensemo ya misezi yotoka sebunge ya bumachoge chache kaunti ya Kisii nigo besokia na gokorokurubekana kwe murunganiria okonyorwa kwegati ya magendera senseme yogati ya bogo tabukiwa we pare korwa ikoba gochia misesi bunyancha na boigo iyabe asibata bona nonya umuraiwese Dr. William Samuel Ruto betega koraria ogochakiwa akubwa gachi we pare yo nigo etanya gotabukiwa we kabono nabono nigo baburire mu chumbe bwenseme yoko bwate koenekia abuna epare yaberege kwagachwa asebiro ibwenete elioko bakyaneri aigatia makongwa ibagenderete wetera gatia bokorera na magega kubonchorera na boigo okore mali wa kwobosombi. Contractor alitenda hii barabara akapewa na akachukua BQ, anajua inatoka ya Msiongororo Ikoba Misesi Iyabe. Na ingine inatoka Paraine na kuja Gakero Misesi Tabaka. Sasa barabara ya Ikoba Misesi Paraine imemalizika, inatakikana kuwekwa tu lami. Ya hapa hata watu hawapiti. Mvua ikinyesha maji inaingia kwa miji ya watu yote. Hatuja kuja hapa kuandamia mtu. Tumekuja hapa kuuliza, je, serikali yetu tukufu barabara tuliyopatiwa mbona inakwama? Egati yaba bisabali bakuru bokorera bo bwenya asebinyoro community health promoters korwase county ya Nyamira nigo besokiriye na kuyoboria serikali ya county ya Nyamira ko bakana engere yabo iyo babere bagotakanwa asege kabono korengana barabo nigo babere bakoriye rwachira cyo burimo ase baereire gatime cyando ibabere bawetera na kubura umugavana we county ya Nyamira Amos Kimuminyaribo kwene kyabuna nko bakanare engere yabo limoryoka eliyo babe bakwegendereye bya ase amagimabo. Twabeira matuka mange toko koregas sisi no ankuru mutinyi Ikomi ori umwaka ori etire baka bona igantu ana konyora musara yaitu igo toko ngainu twagenda chigas twakoregas gabana njana gotoligereria etoko koregas enko ibichichi twakoregas tugunchukana imbura ya tutwira umugaso tuita tugoite mechi y'abantu twakoregas enko sana gas twakora sebinyoro twa improve ebinyoro bito anene sana na inche ngokwa nabuna ekashio koru Nyamira County Nyamira South twabeire bwana excellent governor ekera kwari kubori chikura nigo twachite Nyamira ugatotebye igongo twakanuri chibese bakana no oyo tarakanera mukaya kyombe akanere twachire gochinganya ntwanya gochirora twabeire emetienyi 14 tutanye gwakanu bese une ekashio na andi chibese tukurigo chire chinke gakiga banotarengi wanchoto chibese cheito ngete wato ngaina ngango to Friday tukaminyo katokana tukakabese bintu kuruchituka ngo to chibese chito twakane
akibuno kwangire gotwa toechi besi tugabanaga akia samaskani rigere na lituragenderere buya ababuna barerire iga bakonye bantu baminto arie sindiwete kuruma gombo ward na bondo jina barana bwa ibachandegete igo bono turega abuna abantu banyamira goteba ngaki koranche rora abuna bakorera iga nabakonyoro ndo sirire usike kende kiabeire kiabange family leta chibese kwamanya gutuka etubwati igo no rukunga no rese kenyore kia abantu baminto bono renda abantu baminto nigo ngoteba iga omugaba no itonyaribo as we respect you very much koranche konya bakonye abarukiwa nigo bagenderete gosemiwa kubeka umukia asa masomo abo irio gucia gonchureria amagima abo ase amatuka bosio ayangoreng'ana n'omusamaria omuyasereta Jack Matara na nigo ayakwana yachinga kicho kubwatuka obokonyi bw'ebintu byo gwisaransira amatemu asa abarukiwa b'eskuru ya Kiamakondo hiyo gutoka se ward ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira asibo igaberega kukaneria abarukiwa bao chwikaransa samatemu abo yegredi kya gatano na kia gatano narimo kipsea Amayia chinga kichionsi na goteba nagendere kurugusira asabaroki wabande irio kwene kiabuna obeire umoyo gukubeka umukia asa masomabo haijalishi wali unaanzia wali unamalizia Mungu anajua alafu success iko mikononi mwako wewe na Mungu wako. Unisikia? Sio na wazazi wako, sio na blame wazazi mimi au nilipe school fees. Mimi sikuwa blame wazazi wangu. Kwa sababu nilikuwa najua wana kitu. Hata ile lunch tu ile ugali tunasukuma. Sisi tulikuwa tunakulanga jioni tu. Lunch mchana zile nilikuwa nakuwa shule nafika nyumbani tunapata jikoni baya moto umezima. Unaangalia unakuwa macho na. Sikuwa blame wazazi. Sikuwa kitana babangu na mamangu wote wako. Na nilikuwa nasema kwamba wao walimaliza kazi yao. Sasa wacha mimi pambane na Mungu wangu. Na wewe nataka nikuencourage kwamba usiwe ni wazazi wako. Sijui mimi wazazi wangu. Hakuna mtu akona dini yako. Unisikia? Nobody owes you nothing. Maisha yako iko mikononi mwako na Mungu. Usiwe na mtu atisikia kwa sababu anatafutia kazi. Mimi hakuna kwa sababu leo nitafutia kazi. Wacha kazi, shule, ilishitia. So mimi nilikuwa napikia mzee. Namoshia nguo. Instead mshahara na nilipa na pesa wapi? Shule. This pencil is inaitwa HP. Original they are expensive lakini hiyo ndio pia gharama na mimi naweza. Omarikyo botambase wizara y'obokeno Meri Muthoni nigo abirega kurwa egekuru cyase abo bisabo bokeno gose public health officers baria batararikiwa secretary na ondo tararikiwa ni garachi kwimukirwa egetamkire getindi korengana nerichiko gokwanemeye county ya Machakos nigo aganiria abo bisabo kwene kyabuna nkuri kiwa barasi chinga kichibwenete na mono kwene kyabuna ngokora bare oboringori ase chiskuru emebogani na bego chinse mochosi chirie chiko ya chindagera centre moyo kwene kia buna chindagera chira chikoni wanigo chire chinchenu kigima eryo gokonya gutanga amaroira yakoretwa n'obuchabu ase chindagera. All the public health county public health officers from the 47 counties. This is the first of the first that has happened since devolution, and I am happy to start a conversation with them to rekindle public health issues driven by the public health officers across the country. And you remember when we were growing, maybe those who grew during my time, we could see public health officers coming to inspect schools, to inspect even our homes, to inspect facilities, you know, food kiosks, and nobody could operate without a license. But I think it's time that we enforced these issues so that abarukia bechi university nigo nende bagosereire gochiago chaka umugiro bwemeremo asamatuko atanari busio korengana barabwo nigo eserikali etraikirania amagani abo korengana no kwigwana buna kwarenke aya magega ya barabwo gotinenia umugiro bo inse ya umutinyo yomo asiba kumochia eserikali ase okonyorwa gotegerera nigo batere natibari gochia kogenda ase emeremo ase kakia matuko atano abirari busio weke serikali aberege kubategera. We sat down with the government and agreed on a return to work formula which was drawn between the government and the unions.
concerned. To date, one of the items we agreed on very seriously was that we would begin implementing the salary, the agreed salaries, 7 to 10% of our members' salaries by October. We are concerned the time is running out and the government seems to be focused on other issues and not focusing on the very important issues of education. And we are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Today is 15th, and our members expect new salaries next week. The universities know what they are supposed to pay, and we don't expect anything less than what we negotiated for. I want to caution universities, never ever try to implement or pay. Mwanchi muri bana robotyo na rotreta omwere wa Amayia ye Chinsa Ikomi asenchira ere yo bwenge ngo bakirambye muno bali mwese mugenderete goto bwate na uturigirira kurwa se Chinsinyo au yara simiro bilionsi ya Ndizi TV na boko tunyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyora wetera Ndizi TV News na bigase website to wetera www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asubwa meritrene Everlyne Osero Sara Mumanyi na rene catch channel yogi cha wikira senchira bene kukuganiria uburi Buro bya semero bire kubwatya nabo igo emagoroba erentoerero.